Vođe, beli vođe, kaj crna crnite. Od vas do mene, od mene nataka kogo barata. Pod notovi bezna ne bit, vrzvi most, koplja i vekovi. Vođe, beli vođe, kaj crna crnite, kogo barate. Na denot na strašното заминување мое, во бела облека ги искачив црните карпи отеде морето и на глас што да стигне неколку векови подалеку од крајот. Викнав, доаѓам. Не боговите, туку самиот си пресудив да биде свршено се во обична смрт, зашто херојската го покажува и на херојството земја. И така тргнав. Ја затворив вратата низ која напуштив земјата и тоа беше мојот последен напор пред да се населам во звезденото време среде карпите на Кавказ. Така се ослободив од прогонството на ефемеридите, што разпознаваа светлина само ден и ноќ што трае, и проповедаа дека и времето трае колку што трае нивниот век. Тогаш си помислив, оган од боговите. Огнот нека биде мој и ваш бајрак, што ќе се вее во бескрајот. И се она што потоа се случи, беше само почеток. Меѓу бреговите на предисторијата, како студ во студ и како темно во темно, целувајќи го местото каде што се покажа првиот оган. Тебе што ја оплоди материјата и низ петта страна на светот овозможи премин од едно до друго сонце, те одгатнувам во рамнотежа во која безболен е мигот кога ќе ми пожелиш вечна ноќ, спроти сознанието дека нешто ги разделува твоите усни. Магна карта на првиот оган. Меѓу бреговите на предисторијата, како студ во студ и како темно во темно, целувајќи го местото каде што се покажа првиот оган. Тебе, што ја оплоди материјата, и низ петта страна на светот овозможи премин од едно до друго сонце. Те одгатнувам во рамнотежа во која безболен е мигот, кога ќе ми пожелиш вечна ноќ. Спроти сознанието дека нешто ги разделува твоите усни. Магна карта на првиот оган. И се она што потоа се случи беше само почеток. Со секој нов клун на јастребот во мојот джигер, јас се подлабоко влегував во овие карпи, така скаменувајќи ја силата и волјата Божја, и од семето на иднината во мене создадов сребро за нова месечина и злато за ново сонце. Така се случи сето тоа. И затоа со огнен меч замавна во темнината на секоја материја пред да се спуштиме над звездите. На денот на страшното заминување мое си пресудив јас, Прометеј, да биде свршено се во обична смрт.
zašto herojskata go pokažuva neherojstvo to zemno. Sega znam, i moja ta nevesta niz nebesata se krije, zašto ogan ne izvede od zemljata i ogan voneake ne vrati. So razumna maž i zdravljena topla zemlja, dojdov da lutam noć i den, kraj v kraja i nikoj, nigde, ništo. Se opametuvam, no što? Jazveke zalutav i docne i za najmalo pokajuvanje. Dojdov so jedno telo, so rani za dve se vraćam, na moje to čelo najcrnata kletva izrečena. Ne proklnuvaj go dušmanot i ime to da ti go nosi, i pod 9 bezni tatkovinata ke tja iznajde. A so razumna maž i zdravljena topla zemlja, dojdov na vrela krv moj tesoništa da vrzat i spokojno se obiduvam da si go pročitam ime to na kamen od svojite gradi, Makedonija, što ki mi go zapiše. Ne branete go ova što je, kolnete se vona što ke dojde. Denot prevali i novke stigne i drug trebe da se čeka. Vo krvta nije da se prezira, da se mrazi plemeto na prorocite, na pomoriji i posljednji celovanija. Ne branete ništo što prilega na ubavo. Se postoji za ona što ušte ne postoji. Se je tuka za ona što ušte ne je tuka. Koleničete samo pred nepokorot kako pred sudbina. Eto ušte jedna dobra noć so koja se razgovara. Vi preraskažu vam jas što tolku dolgo brodev, što vidov nova zemlja i novo nebo što vidov, i pak što se vrativ odnovo za da brodam. Si mislev, nikoga žvomen neke dogori sveketa moja, a dogoruva. Si mislev, nikoga šrekite neke zajdat, a zajduvat. Si mislev deka veke krajina se, a se odnovo počna. Si mislev deka je veke krajina se, a se odnovo počna. Odnovo brodiš, a neja nigde kja nema. I sve što ke vidiš preda ozemljiš, preda onebeš, ke bide slikata,
Sigrat dve dečinja zaboraveni kraj vodata sina. Jedno to ušte kruži, drugo to se vika razdelina. I se što ke vidiš pred da ozemljiš, pred da onebeš, će bide slikata. Si grad, dve dečinja zaboraveni kraj vodata sina. Jedno to ušte kruži, drugo to se vika razdelina. Lilija žlta v nošt lunuju žitje svoje pišet. V nošt, kogda rodi se Eva, na svet more velije videh. V nošt, kogda rodi se Adam, zemlja be pomračena, jakože pekol. I rebro Adamovo večno, i bo krvego plačeše za lilija žolta, a Eva za jabalko neštasno je. Vo meseca aprilija daš da pojem molitvu žene ek da rodi to troče i da ne čujem plač i ridanije tvoje. Vo meseca aprilija daš da se ispravit molitva moja jakože kadilo pred toboju i da ne čujem plač i ridanije tvoje. Vo meseca aprilija ostavi me dalno od spasenija mojego, moj kamen i teles da se stopit. No daš devo za veki samjatno vo pečali, da ne čujem plač i ridanije tvoje. Ta beše materija so sjajna ogan, nad neja samo vreme tu uspevaše da upravuva. Se izdeluvaše nasproti se na okolu, nasproti site zakoni go kršeše redot, tancuvaše vo svestana site, se proviraše vo seći i soni i tajna, i tvrdeše deka je bestelesen zborot, no deka nije ne sme mnogo visoko nad zemljata, za da ne čujeme što kažuva ta. Skitaše usamena niz vremeto, gdje otvoraše portite na site narodi, bdeše noće i izmisluvaše nekoj straotni spojevi na brojki što izleguva od tišinata i zaplašuva su uništuvanje. Ta možeše da ne odgatne site, zašto vo sečije rebro naseli pojedna svoja kletka i za stanata na vrv sakaše da gleda kako se mačime da go pobedime studot na zemljata nije ili jadnicite malečki sonca što ne sozdade ta. Sega site možni mezoni i otade vremetuke povtoruvat, obdenine, obrodine, ovenav me ognena. O ženo, što ostana na sever, nepodvižna kako luzna, kako kostur. Kade si pejki doprena nad zid, da mi je isceliš ranata na dušava što mi ostavi.
Kade si gorka ženo da vidiš izgasnato sonce kaj kruži od breg na breg, od jug na jug. Jagleno sam da me vidiš, živ vodamninata. Ti izleze od istok, no nikogaš ne zajde. Site zgasna, samo svetlinata vo tebe gori. Kako i se drugo, i tvoj od zbor vo mene se rađaše, i kako se obidov da go izgovoram tvoje to ime, taka glasot mi se skameni na usnite. Dolgo si trepere, a ta noć grankite kraj jezeroto, a po bregot si šetaš istorijata so tvoje to ime i so troja mesečina voracete. Na brgu pustoke je se i nekoj dalečenke se naseli mir od pešterite, od neboto kada što zajde se i od leto to obojeno so bilje izgoreno. Nijedna misla nema da prodolži da traje, težina te na pustošotke vleče i zvezda pod zvezda ke pađa. Ke traje to tolku, koliko što ke potraje naša ta utrena. Žih gredeš ti po zemlje i va istinu mnogo vidov i na konec ništ. Ostana si zemlja usama, koga otidov si i ja. Žih gredeš ti po zemlje i va istinu mnogo vidov i na konec ništ. Ostana si zemlja usama, koga otidov si ja. Proklet da je ktov žizne preta i ništ za budušte ne zapreta v zemlju. I velmi proklet da je kto ne poet za otroče i mater ego zemlju.